Militár husi nasaun lima hala'o ezersísiu harii hamutuk 2025 durante fulan ida ho susesu hodi hametin liután lasu maun-alin. Nasaun lima ne'e kompostu husi Timor-Leste nu'udar uma-na'in, Austrália, Estadus Unidus da Amérika, Nova Zelándia no Japaun. Ezersísiu harii hamutuk 2025 hahú husi loron 25 fulan Agostu to'o loron 24 fulan Setembru tinan ne'e. Ezersísiu ne'e remata ho serimónia enserramentu ne'ebé partisipa husi Embaixadór Japaun ba Timor-Leste, Tetsuya Kimura, Embaixadór Estadus Unidus da Amérika, Embaixadór Austrália no Embaixadór Nova Zelándia iha Timor-Leste, inklui adidu defeza iha Embaixada Indonézia, Koronél Hengki Suito Parsoran. Serimónia enserramentu dirije husi Xefe Estadu Maiór das Forsas Armadas, Brigadeiru Jenerál José da Costa Soares Trix, liuhusi parada militár ne'ebé komanda husi Komandante Kompañia Enjeñaria, Kapitaun Paulino da Costa Terdede, ne'ebé hala'o iha Unidade Apoiu Servisu ka Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro, kuarta ne'e. Xefe Estadu Maiór Forsa Armada, Brigadeiru Jenerál José da Costa Soares Trix dehan, durante ezersísiu treinamentu, pesoál sira hatudu dedikasaun no profisionalizmu esepsionál enkuantu domina abilidade militár no téknika krusiál sira. Ezersísiu harii hamutuk 2025 hala'o iha Timor-Leste tinan ne'e konsege konstrui kazerna ida ba forsa komponente navál Hera. Iha oportunidade ne'e, reprezentante Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, Edward Wilson, haktuir ezersísiu harii hamutuk tinan 2025 ho objetivu atu hasa'e kapasidade forsa defeza hodi hasoru dezafiu kompleksu no rekerimentu modernu ida nian. Nia dehan ezersísiu harii hamutuk durante semana neen hanesan teste ida katak buat saida de'it nasaun sira tenke servisu hamutuk ba iha objetivu koletivu ida. Mikael Malimau, STL News.